Or yeah. First of all, I would like to say, let's say basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Well, are you Bismillahirrahmanirrahim. happy, everybody? Yes, I am Yes, very we have happy. food. How are you today? Yes, I I am am fine. fine, thank you. And how Yes. are you, Mister? Nice, I'm very well. Thank you for asking me. Well, after basmalah, I will give you the information as usual, right? Ya, seperti biasa ada commercial break. Here, okay, as usual ya, learning English in PKBM Mahat Al-Zaitun by Zoom. And the time is after Maghrib, and the video should be on since the learning English start. Ya, Assalamualaikum on. warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Teman-teman pastikan Merdeka. videonya on ya. Kameranya dibuka. Lalu, the student are allowed if they cannot join the class. Teman-teman sibuk, just do it ya, monggo. Tidak bisa mengikuti kelas online, rapopo, semangat ya, walaupun masih di jalan atau mungkin sedang bertugas ya, lakukan seperti biasanya. Kita teman-teman yang nggak bisa hadir bisa lewat rekamannya ya, melihat rekaman. Lalu, the student should do all the task. Teman-teman pastikan yang diberikan oleh PKBM Mahat Al-Zaitun ya. Apa aja, ya tugas-tugas apapun itu, just do it ya. Karena itu bukti bahwasanya teman-teman memang santri PKBM Mahat Al-Zaitun. Ya, gitu ya. Santri dewasa. Lalu, the students give comments in YouTube. Nah, teman-teman pastikan mengomentari di YouTube ya, tanda teman-teman hadir. Setelah dikomentari, and send the screenshot to me directly after finish ya. Teman-teman punya kepentingan di gambar ini boleh di screenshot, atau pada saat memberikan komentar di YouTube boleh di screenshot lalu kirim ke saya ya. Write name, apakah saya kedua ya, lalu I'm Prabowo misalnya, apa kasih Jaktim atau mungkin Jatim gitu ya. Okay, well, let's see here. Today we're going to talk about bully. Okay, is anyone knows what bully is? Teman-teman tahu ya, bully itu apa? What is that? What is in your mind when you hear bully? Di benak teman-teman apa sih pada saat mendengar kata bully? Penindasan. Penindasan. Good. Nice. Ya. Okay, good. Nice. When we talk about penindasan, ngobrolin penindasan, berarti ada yang ditindas, ada yang menindas. Sometimes there is a middle person. Okay. Kadang-kadang ada orang yang di tengah. Nah, penengah bahasanya ya. Nah, what we call it? Apa itu namanya? Nah, di sini ada gambar ya. Stop bullying. Be an upstander. Nah, upstander itu apa sih? Jadilah orang yang jujur. Iya, di sini ada orang ya berbayang pakai apa namanya sayap ya. Siapa dia? Ah, ini dia. Miss Siti boleh dibaca yuk. A person. Upstander itu apa? Yang mana, Ustaz? Nah, ini. A person. Oh ya, definition. Ya. Sorry, lagi batuk. A person who speaks or acts in support of an individual or cause, particularly someone who intervenes on behalf of a person being attacked or bullied. Very good. Thank you, Miss Siti. Ya, artinya in bahasa ini adalah a person who speak or act on support of an individual cause, particularly someone who intervenes on behalf of person being attacked. Ya, intinya adalah pertama ditanyain ya, upstander itu orang yang di tengah-tengah untuk menyetop situasi bully. Ya, ini dia. Namanya upstander. Oke ya. Oke, let's see here. Kita lihat selanjutnya. Nah,
Iklan lagi, teman-teman, learning purpose ya. Tujuannya belajar bahasa ini sebenarnya pengayaan, teman-teman ya. Participant are expected to. Jadi teman-teman diharapkan know the vocabularies which Assalamualaikum, Mister. ya, Mohon waalaikumsalam. maaf baru bisa masuk. It's okay ya. Teman-teman mengetahui perbendaharaan kata berkaitan dengan topik. Apa itu bully, teman-teman? Topiknya ya. Correctly use the words regarding to the topic. Dengan tepat menggunakan kata-kata berkaitan dengan topik. Be active and confident in speaking session. Jadi nanti ada speaking session, teman-teman pede aja ya. Pokoknya cuek is the Aktif best. ya. Ya, ngomong saja karena waktunya speaking ya. Lanjut. Lalu in highlights, in brainstorming, visual vocabularies in sentence, grammar flash, speaking time, and feedback session. Jadi di sini intisari dari pembelajaran kita ada brainstorming, visual vocabulary ya, ada speaking time, waktunya teman-teman bicara ya. Lalu, nah kita iklan lagi teman-teman, jeda dulu ya. Di sini ada brainstormingnya. Have you ever seen and witnessed an incident of bullying? Teman-teman pernah melihat atau menjadi saksi satu kejadian bully? Have you ever been like that? Pernah nggak teman-teman menyaksikan atau mungkin menjadi pelaku, pelaku, atau mungkin teman-teman yang dibully gitu ya? Is anyone happen to you? Teman-teman ada yang pernah? You know what? Pernah di sinetron. Gimana? Lihat di sinetron. Di sinetron ya. Apa itu? Tukang bubur naik haji? Enggak ya? Oke. Iya. Sekarang. Kalau mak suka nonton sinetron, oh, itu bully semua. Kalau nggak bully nggak seru ya. Jadi bukan sinetron namanya. Oke, ya mungkin di film-film ya. So what do you think? Tell us more about it. Kira-kira menurut teman gimana melihat orang yang dimaki-maki, kadang dicaci, mungkin kadang Ini nanti untuk apa? Nanti caranya atau seperti gambar di belakang saya nih ya. Pokoknya sedih ya. Now what will you do if you see an incident of bully? Teman-teman, kalau melihat insiden itu, kira-kira gimana? Apakah menang baik, diem, ya diharapkan nih tadi udah mungkin malah ngebantuin si pembuli? Gimana teman-teman? Iya. Tentunya kalau kita punya hati nurani pasti ya stop bullying ya, berhenti. Gimana caranya ya? So you have to become an upstander ya, menjadi penengah ya. Penengah yang baik itu yang tapi aktif ya. Bilang jangan diem saja gitu ya. Kalau teman-teman mungkin beda ya. Oke, lanjut teman-teman. Nah, ini ada gambar ya, visual vocabularies. Yang pertama, barang-barang ikuti etalase. Cry. Barang-barang teman-teman. Cry. Hello? Anyone? Barang-barang ikuti cry. Cry. Oke. Kick. Kick. Oke. Bully. Bully. Oke. Ini perbendaharaan kata berkaitan dengan bully ya teman-teman ya. Lalu apa Ya. lagi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Barang-barang sad. Sad. Angry. Angry. Anxious. Anxious. Envious. Apa ini anxious? Anyone knows? Cemas. Apa? Cemas. Cemas ya, khawatir ya. Saking apa namanya? Takutan. Sad, jadi anxious gitu ya. Angry-nya, gambarnya seperti ini ya. Oke, lanjut. Nah, ini dia. Itu sudah dengan gambaran. Sekarang kalimat dan kata-kata dengan kalimat. Ini contohnya teman-teman. Word meaning sentence. Wordnya bullying. Meaningnya perundungan teman-teman. Arti dari bullying itu perundungan. Nah, sentence-nya. Nah, pengen saya teman yang baca nih biar tambah pintar ya. Enggak saya yang pintar sendiri. Boleh diawali dari Miss Siti. Boleh? One. Number one. Yes. Mic-nya lebih keras dari Miss. Yeah. He explained why bullying has such a big effect during the teenage years. Yes.
Artinya apa itu guys, teman-teman? He explains why bullying has such a big effect during the teenage years, ya. Jadi dia menjelaskan kenapa Kenapa penipuan itu penindasan memiliki efek yang dampak yang besar pada masa remaja. betul, dampaknya besar teman-teman ya. Tapi Bully, ya, besar sekali ya. Good, number 2, bullied. Oke, Miss Siti lanjut, Miss. Number 2, he dropped out of school after being bullied because of this family background. Very good. Artinya, Miss? Dia putus sekolah karena diganggu karena latar belakang keluarganya. Very good. Yes, latar belakang keluarga ya. Jadi tidak jelaskan seperti apa. Mungkin kurang ekonomi, bisa jadi mungkin ya macam-macam ya background keluarga. Lanjut number 3, Miss. Number 3, I want to ask you to be upstanders and not bystanders. Okay, good. I Itu want pas aku Saya ingin to meminta understand. Anda untuk menjadi pembela, bukan pengamat. itu urusnya kan kenal juga sama Bystander apa itu? Bystander, Oh, pengamat. orang yang hanya berdiri saja atau Berdiri. diam. Nah, lanjut number 4, Miss Siti. Number 4, he is always a bystander when danger come. Apa nih artinya? Dia hanya menjadi pengamat saat bahaya datang. Oke, nah ini semoga nggak ada di sini ya, di teman-teman ini grup PKBM ya. Jadi diam Mbak, ada yang lagi dibully, dia dibully diam saja. Lanjut, number 5. Tick, tick. Number 5, he described himself as a victim rather than a participant in the scandal. Yes, apa ini? Dia menggambarkan dirinya sebagai korban, bukan pelaku skandal tersebut. Yes, nice ya. He described himself as a victim ya. Biasanya orang ini korban. Wah, padahal dia pelakunya gitu ya. Now number 6, violence. Number 6, where did all the anger and violence come from? Yes, Dari mana semua kemarahan dan kekerasan itu berasal? yes, where did all the anger and violence? Jadi dari mana sih kemarahan dan kekerasan itu berasal? Dari mana? Biasanya pemicunya itu sepele, cuman karena apa namanya berwaktu-waktu ya makin besar sehingga meledak, gitu ya. Lanjut, number 7, trauma. Number 7, counseling is helping him work through this trauma. Counseling membantunya mengatasi trauma ini. Yes, counseling membantu trauma ini ya. Jadi kadang kita perlu counseling ya, karena ada efek-efek dari trauma masa lalu. Lanjut, number 8. Number 8, the doctor said it was because she was depressed. Okay, what is that? Dokter mengatakan itu karena depresi. Yeah, the doctor said it was because he was depressed ya. Nah, dia itu depresi ya, tekanan, penuh dengan tekanan teman-teman, depresi ya. Lanjut, attack. He attacked the younger boy brutally. Yes, what's that? Dia menyerang anak laki-laki yang lebih muda itu dengan brutal. Yes. Dia menyerang anak laki-laki itu dengan brutal ya. Ya biasanya anak sekolah ini ya. Ya saling serang menyerang ya. Makanya Bapak KDM kita ini udah masukin aja ke barang. Makanya kurang olahraga di sekolahnya, dia olahraga di jalan, udah masukin aja ke barang gitu ya. Jika ada lagi yang saling menyerang gitu kan. Ya, teman-teman gimana? Sepakat masuk ke barak saja kalau anak-anak yang masih nggak tawuran? Ya.
Oke. Pakat masukin tentara. Yes, masukin tentara ya. Itu bisa jadi anak yang masuk ke barak itu langsung dimasukin. Betah dia di rumah. Banyak gitu kalau ngomongin Jadi rumah. nggak usah Itu dicari ibu lagi. yang lain itu di mute down, di mute out. Nggak kedengeran. Iya, iya. Coba sebentar ya, teman-teman ya. Saya coba mute dulu. Ngobrol sendiri nggak kedengeran. Oke, sip. Lanjut. Terakhir. Yes, Number 10. 10. They would have killed him if he had not defended himself. Oke, very good ya. Jadi, apa nih artinya, teman-teman? Defend, membela. Mereka akan membunuhnya jika dia tidak membela diri. Yes, they would have killed him. Dia akan membunuhnya, atau mereka akan bunuh dia jika dia tidak Membela diri. membela ya. Ya, biasanya ada satu perampokan, pencurian gitu ya. Kalau nggak dia apain ya dia akan dibunuh. Makanya harus membela diri sendiri. Well, that's good idea. Thank you, Miss Siti. You are amazing. Now, let's You're see here. welcome. Time to know about active voice and passive voice. Teman-teman sudah ya, kemarin sudah tahu di review ya. Di grammar flash-nya ini ada active sama passive. Bedanya apa, Mister? Jadi bedanya gini, teman-teman. Nah, active itu tell us what person or thing does. The subject perform the action verbs on the object. Contohnya gimana? Subject, verb, object. Jadi, aktif itu subjeknya itu bekerja, teman-teman. Aktif itu subjeknya action. Ya, subjek yang awalan ini, entah itu Ayu, Dewi, he, she, it, dia acting atau bekerja, ya, action. Sedangkan passive voice tell us what is done to someone or something. The subject is being acted upon. Nah, kalau ini subjeknya ada di belakang, teman-teman. Nah, jadi objeknya yang mengena. Contohnya nih, objek be verb 3 by subject. By-nya ini ciri-ciri dari pasif, teman-teman. Makanya artinya di atau oleh. Kita langsung lihat contohnya, teman-teman. Anna painted the house. Jadi subjek melakukan. Nah, Anna mengecat rumah. Nah, gitu ya. Anna mengecat rumah. Subject, verb, object. Anna subject painted, verb, object. Sedangkan pasif itu dibalik, teman-teman. Objeknya ke depan. Nah, jadi gimana? The house was painted by The house was painted by Anna. Betul. Jadi dibalik ya, teman-teman ya. Jadi rumahnya yang dicat. Nah, gitu. Jadi balik Oleh Anna. Betul. Pakai by, pastikan ya, karena itu tanda dia bentuk pasif. Gitu ya, teman-teman ya. Coba lanjutnya, Miss, the teacher, dibaca yuk. Miss Siti. The teacher always answer the student's question. Oke, lalu pasifnya Guru kalau yang ini? selalu menjawab. The student's question are answered by the teacher. Artinya apa ini, Miss? Dua ini. Kalau the teacher always answer, gurunya selalu menjawab. Menjawab. Nah, kalau yang ini? The Yang pasif. question. Pertanyaan siswa dijawab guru. Pertanyaan siswa dijawab oleh guru gitu. Good. Guru. Nah, yang terakhir Ali. Ali posted the video online. Yes. The video was posted online by Ali. Oke, artinya? Ali memposting video itu secara online. Oke. Lalu? Video tersebut diunggah secara online, secara daring oleh Ali. Yes, the video was post ya. Videonya di post. Nah, kalau yang ini Ali post the video. Simple ya, cuma dibalik-balik aja teman-teman. Ya intinya kata kunci pasif ini ditambahin verb 3 dan by. Mana verb 3-nya? Painted ya, answered gitu ya, posted. Nah gitu ya teman-teman ya. Jadi ada id, ada bentuk verb 3-nya. Lanjut. Nah, waktunya speaking teman-teman. So you have to speak more. Teman-teman harus speak and speak. Nah, di sini ini contoh ya, question sama pertanyaan, pertanyaan sama jawaban maksud saya.
Ini contoh. Jadi jawabannya teman-teman bisa mengarang ya, terserah. Contoh nih, Miss Siti, I have a question for you. Misalnya ya, have you ever seen a witness an incident of bullying? Tell us more about it. Coba kira-kira apa jawabannya Miss Siti? Yes, misalnya yang ini yuk. Hmm? Apa tuh? Contoh. Ah, yes. Yes, yes, I have. Mm-mm. When I was in senior high school, Yes. I saw some girls bully my friends Mm-mm. verbally. Okay. They They- mock my friends because of her physical appearance. Good job. Appearance. Itu contoh, Miss. Jadi, have you Hmm. ever seen a witness? Apakah Anda pernah melihat saksi atau kejadian bully? Tell us more. Ceritain ya. Nah, Miss Siti bilang, yes, I have when I was in senior high school. Waktu di SMA. I saw some girls. Ya, saya melihat anak-anak laki-laki, anak perempuan bullied my friend. Bullied my friend, ngebully temennya. Verbally, secara verbal. Dengan kata-kata. They mock my friend because of physical appearance ya. Dia menjelek-jelekan Reject. karena Temannya, fisiknya. yes. Entah itu mungkin terlalu besar badannya atau mungkin terlalu kurus. Nah, gitu. Atau terlalu pendek atau mungkin terlalu tinggi. Nah, physical appearance ya, fisiknya. Bisa jadi mungkin Appearance. hidungnya terlalu mancung atau mungkin giginya terlalu mancung ya dia bully. Nah, kalau Miss Siti kalau kejadian nyatanya gimana? Do you have answer? Do you have an experience? Nggak pernah ngeliat. Oh, nggak pernah ngeliat ya. Nggak Nice. pernah ngeliat bully. Paling di sinetron ya, sering ya Miss ya. Oke, now Miss Siti number 2 Miss. Miss Siti Number 2. bertanya ke Mr. Edi. Mr. Edi menjawab number 2 boleh. Yeah. Do you want to be an upstander or bystander or a bystander? Why? Oke. Ya, Mr. Edi, adakah di sana? Oke, Miss Tijah saja. Miss Tijah boleh. Maaf, Mister, di sini nggak ada tulisannya. Oh, kok bisa? Kenapa nggak ada? Di layar nggak ada, Mister. Oh, Nggak tahu, Sama nggak di saya ngerti. juga nggak ada, Mister. apakah semuanya tidak melihat layarnya ini? Yes. Yes. Dari awal nggak ada. Dari awal nggak ada. Oh my God. Betul, nggak ada layarnya, Pak. Miss Siti kok bisa Miss Dari melihat? tadi saya Buku di itu modul di print. Jadi dari tadi nggak ngeliatin layarnya. Oh my God. Iya, nggak ada dari awal. Oke, saya close dulu, nanti saya kembalikan ya teman-teman ya pas di sini ya. Sebentar. Oke, wait a minute. Oke. Kok diem-diem baik ya teman-teman ya? Tapi nggak apa. Oke. Ya. Oke, sebentar. Apakah terlihat sekarang? Belum. Belum. Pak Ustadz belum. Belum ada. Sekarang? Belum. Belum Udah. Nggak baru. ada. Ada. Sudah? Baru Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Iya, Oke. sama. Sekarang? Belum. Sekarang? Belum. Masih Bismillahirrahmanirrahim. Oh, nggak pindah? Nggak pindah. Teman-teman melihatkah? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh gitu. Kok bisa? Kalau yang tadi nggak ada gambarnya, Ustadz. Oke. Teman-teman yang pakai laptop berapa orang? Nggak tahu, aku pakai HP, Mister. Saya Nah. pakai HP semua. Pakai HP semua ya? Pakai Oh, hebat, laptop, hebat. Ustadz. Baru. Ya, bagusnya Miss Siti ngeprint ya. 30. That's a good job. Iya, print tadi. 87. Ini dia. 8. eh 100.200. apa namanya? 100.200. Hal Bisa, yang patut dicontoh karena memang belajar itu harusnya kita Iya. megang Iya. bahannya. Baiknya Nah, saya- materi yang sudah Siti diberikan Nurhasanah. sebaiknya memang di print ya teman-teman ya.
Agar apa? Agar bisa apa namanya? Melihat kalau situasinya seperti ini, jadi teman-teman punya Pegang dulu ini. gitu ya. Oke, Baik. teman-teman. Oke, nggak apa-apa. Nah, sekarang udah sampai mana? Terlihat nggak? Belum. Masih Bismillahirrahmanirrahim. Oh, nggak. Belum. Ya. Belum. Sekarang. Masih. Mas, diam aja. Masih, Mister. Bentar. Wait a minute. Oke. Kalau sekarang apa, teman-teman? Yes. Ada. Sekarang apa gambarnya? Have you visual vocabularies? Sekarang? Feedback season. Oke. Ternyata ini agak lambat ya. Sekarang? Season. Speaking time. Oke, saya di sini Speaking saya time, ya. besarkan dulu, teman-teman. Sebentar ya. Apakah sekarang terlihat? Lihat. Ya. Ya. Diberi 3 kali Lihat, tepuk dulu buat teman-teman kita. Ya, nggak apa-apa. Teman-teman yang dari awal gambarnya basmalah doang, ternyata memang harus dibasmalahkan nih, teman-teman ya. Jadi nanti lihat rekamannya, diputar lagi, ternyata yang belum sempat ngeprint bisa lagi lihat videonya ya. Oke. Sudah terlihat teman-teman semuanya? Sudah. Lihat, Oke. Ustaz. Yes. Miss Siti number 2 tanya ke Miss Tijah. Boleh yuk? Ya. Number 2, do Mm-mm. you want to be an upstander or a bystander? Why? Oke. Miss Tijah boleh ditanya tuh. Do you want to be an upstander? Apakah Anda ingin menjadi penengah pada saat ada orang yang dibully? Atau bystander, menang bahe, udah biarin aja terserah. Ya, oke. Why? Nah, gimana Miss? Menurut Miss Siti, Miss Tija, dibaca dulu boleh nih. I want to be. Dibuka mic-nya yuk. Maaf, tulisannya terlalu kecil, Mister. Nggak bisa Oke. baca. Nggak Pakai kebaca HP. ya. Pakai handphone Iya. ya. Waduh, hebat Iya. ya. Iya. Oke, jadi gini. Pertama kali PKBM dibuka sama Syekh waktu itu di Rahmatan, saya itu menghimbau teman-teman yang belajar PKBM ini pastikan karena kita online, kita harus memiliki tampilan yang jelas karena mata kita udah tidak seperti anak muda yang harus kecil-kecil kelihatan, gitu ya. Nah, sebisa mungkin teman-teman pakai laptop, gitu ya, agar benar-benar terlihat. Ya tipsnya tadi kayak Miss Baik, Siti, setelah di-share langsung di-print jadi bisa melihat gitu ya. Oke, baik, yang Ustaz. bisa melihat siapa ini? Miss Sumarni boleh. Yuk. Nomor 2. Ini. Nomor 2 ya, Mister. Ya, I want to be. I want to. Apa? I want to Jawabannya be. bahasa Inggris ya, Mister. Ya, boleh gado-gado. I like gado-gado. I want to be Mm-mm. an Upstander. upstander. Mm-mm. Want to Oke. Show people people that bullying must be stopped. the stupid. Apa? Yes. Everyone should have. Lanjut. Everyone shall have an awareness Mm-mm. to take an action Mm-mm. whenever they see Bullying. the bullying. Oke, good job, Miss Sumarni ya. Jadi kita melatih itu sebenarnya banyak cara ya teman-teman. Satu di antaranya reading seperti ini, lalu speaking gitu ya. Nah, jadi I want to be an upstander. Saya mau jadi penengah nih. I want to show people bullying must be stopped. Saya ingin tunjukkan pada saat ada bully-bully itu saya mau berhentiin, saya stop gitu ya. Everyone should be an awareness. Setiap orang harus punya rasa sadar teman-teman. To take an action, ambil tindakan whenever they see bullying. Dimanapun ya, atau kapanpun gitu ya, whenever ya. Pada saat dia melihat bully gitu ya. Jadi jangan bystander, diem saja ya. Now number 3, Miss Sumarni, boleh yuk dibaca pertanyaannya yang menjawab yaitu Mr. Supri. Number 3, Miss, yuk. Number 3, Okay. in your opinion, Yes. at what I get those bullying of
often happen? Mhm. Share you Share it your idea. this. Very good. Ideas. Oke, Mr. Supri ditanya sama Miss-nya. In your opinion, pendapat Anda, at what age does bullying often happen? Di usia berapa bully itu sering terjadi? Mr. Supri ada di sana? Mr. Handoko? Ada. Yes, silakan, Mr. Ada Yes. sih. Boleh dibaca yuk? I think Oke, Mister. Mr. Supri, apakah di sana? Oke. Ya wes, Miss Sri, ada Miss Sri di sana? Miss Riatun? Ya, silakan, Miss. Number, Ya, number 3, I think. I think bullying often happen during the school age from elementary Mm-mm. to senior High school. Ya, school. It is because because kids kids and and teenagers, teenagers try to show their existence. their existence. Very good. Nice, Miss Sri ya. Jadi Miss Sri bilang begini, I think bullying often happens during the school age. Jadi bully terjadi saat di usia sekolah gitu ya Miss ya. From elementary dari SD to senior high school sampai SMA. It Ya, is because SMA. kids and teenagers try to show their existence ya. Anak-anak itu nunjukin dirinya bahwasanya saya ada nih. Ini saya gitu ya. Eksistensi. Ya, saya di MA ya begitu anak-anak namanya anak-anak ingin nunjukin dirinya bahwasanya ini loh saya gitu ya. Oke, Miss Sri boleh tanya number 4 ya ke Mr. Supri. Number 4. Yang nomor 4 ya, Pak Yes. Ustadz. Silakan. In you point of 5 weekend of bullying Mm-mm. has happened. Yes. Recently. And the physical Mm-mm. ibar Mm-mm. of Cyberbullying. cyberbullying Explain your answer. explain you and we. Oke, good. Ya. Nah, Miss Sutarsi boleh jawab you, Miss. Number 4, Miss. In my opinion, Miss Sutarsi ada di sana? Ya wis, Miss Winarsi. Adakah Miss Winarsi di sana? Ya wis, Miss Mulyani. Number 4, Miss. Dibaca yuk. In my opinion. Mm-mm. Yes ya. Ya, Yes, I number do. 4. In my opening, Mm-mm. cyberbullying happen. A lot Mm-mm. correctly Yes. as people Mm-mm. can easily give their Negative comment. negative comment to underestimate Underestimate someone through someone their social on media account. through Yes. like social media accounts. Very good. Ya. Nah, ini ditanya nih, in your opinion view, which kind of bullying happen? Yang mana yang biasanya terjadi? Nah, Miss Mulyani bilang, in my opinion, cyberbullying happens a lot. Currently people can easily give their negative comment. Jadi bully yang cyber itu terjadi kebanyakan di negative comment ya, underestimate someone.
Jadi komen-komen yang negatif yang merendahkan seorang through their social media accounts. Teman-teman kalau pengguna FB pasti itu ada aja tuh sumpah serapa ya kan, ya bersih tegang, caci maki, ya itu udah biasa tuh kalau di FB itu. Ya. Nah, ini kita harus bijaksana nih menggunakan sosial media. Jadi gimana caranya nggak sumpah serapah terus gitu ya isinya. Oke teman-teman, intinya teman-teman harus banyak latihan teman-teman. Ini pertanyaan-pertanyaan ini sebenarnya untuk mengungkit kita supaya kita mau bicara ya. Tapi kalau bicaranya masih kaku ya nggak apa. Dilatih dulu, dijawab pakai tulisan teman-teman. Wah tulisannya bingung bahasa Inggris ya pakai bantuan ChatGPT boleh. Nah, ini nomor 5 sampai nomor 8, teman-teman isi sendiri ya jawabannya. Saya akan translate nih. Do you agree that physical bullying occurs more often in men than women? Tell us the reason. Nah, ini nih. Jadi, teman-teman setuju nggak? Bully fisik terjadi kebanyakan kepada si men than woman daripada perempuan. Jadi kebanyakan pada si laki-laki daripada si perempuan. Tell us, ceritain ke kita kenapa gitu ya. Lalu yang number 6, do you agree that some online games and certain movies provoke the young generation to do bullying? Nah, teman-teman sepakat nggak nih, setuju nggak? Online games, game online itu, certain movies atau beberapa film itu memprovokasi anak-anak muda untuk melakukan bully. Nah, tell us the reason. Coba jawabannya gimana nih? Kemarin ada berita tuh 13 rumah dibakar sama seorang anak kecil ya, katanya dia suka main game katanya bahasanya. Itu baru berita kemarin ya. Lalu, how will you educate your kids to avoid bullying? Bagaimana teman-teman mengedukasi bully anak-anak teman-teman? Ya, caranya gimana nih supaya bisa jadi anak yang dewasa nggak bully-bulian? Lalu yang terakhir, in your opinion, what is the best way to stop bullying? Cara yang baik nyetop bullying itu gimana teman-teman? Nah, jawabannya bagaimana nih? Dari nomor 5, 6, 7, 8, teman-teman jawab sendiri gitu ya. Boleh di-share ke saya jawabannya. Do you understand teman-teman? Nyambung ya? Yang penting ini Oke. kita latihan. Kalau tulisan berarti kita nulis ya kan. Kalau teman-teman mau videokan, silakan videokan ngasih ke saya. Atau mungkin voice note, it's okay. Gitu ya teman-teman ya. Nah ini ada apa namanya feedbacknya teman-teman. Feedbacknya awalnya ini ada grammar, pronunciation, order. Teman-teman pastikan next time pakai laptop ya teman-teman biar gambarnya jelas. Kalaupun memang udah di-share materinya ya sebisa mungkin dipelajari dulu. Syukur-syukur di print kayak Miss Siti. Thank you ya Miss Siti ya. Oke Ren. Nah ini ada quote terakhir teman-teman. Quotes. Ya boleh Miss Siti dibaca. Quotes. Mm-mm. People who love themselves Mm. don't hurt other people. Mm-mm. The more we hate ourselves, the more we want other the suffer Very good. dan peace. Yes. Jadi Orang yang teman-teman, mencintai dirinya ya, sendiri tidak akan menyakiti orang lain. oke. Semakin kita membenci diri kita sendiri, Mm-mm. semakin kita ingin orang lain menderita. Yes. So cintai Dan diri peace. kita sendiri dulu ya. Seperti itu teman-teman. Kita sempurnakan dengan hamdalah bersama. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita foto dulu semua, screenshot bareng-bareng yuk. Oke, everyone.